Non neli kedo lake Diphu Solangsun along. Diphu Solangsun ketheklongle lapen kachini atum ke avedet tahai ji. Diphu Solangsun mate Paklongkam, Diphu Solangsun abang ilitum theklong thulo. Tame Paklongkam angkung abang, oh, kelang mesen isi alangsun dolang pu ilitum kadokave tame Karbi Anglong atum ta do lapen Karbi Anglong atum tame dolang. Pini neli lapen neli jirpo atum Diphu Solangsun an puthot nanghumri thulo. Ladak non neli kedo la Diphu Solangsun iklo. Nanglitum lang pame tha, kangtui so kali lapen labangso kangtui ilitum matha dam bidi judet lapen la Diphu Solangsun along non kelang hepik pusi lan lang memedet tahai, sitame kelang me ali racham ke nanglitum lang tha, lapunat muka kathur ken theklongji. Hala neli video jongsi nanglitum kechar pone muka kathur ken lo lapen lapu alangsun angsong lo lapen ladak di lason ason ta kelang me keso kali, la neli rideng kedo amir lang mepik. Hem along ke rengji ne rengre ne la, setame labangso amir abang ke kelang pen tame ning samtop, nanglitum ta lang tha. Greenhouse arlo puthot ne lang mesen tahai ji, me tahai ji. Si nanglitum, ilitum kadokave tame lang, lapen nang a-video tame lang, ulang tahai ji, kelang pun chir dopik. Neli abang andai ko jam lap lo non. Lapu neli jirpo atum lang sinu lapen alanglitum setame do. Si pini Diphu Solangsun kevang a-video nanglitum aphan nangpaklang ke lang melo.